מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין, דף ס"ב, עמוד ב', לאמיר אנהייבן מיט א קורצע הקדמה. מיר האלטן אינמיטן ארומרעדן דעם ענין פון עירובי חצירות. אז דאס איז פשוט דו האסט צוויי אידישע שכנים איינער וואוינט לעבן צווייטן, ביידע נוצן דעם זעלבן חצר, איז די הלכה איז כדי מען זאל קענען טראגן פון די הויז אריין צום חצר אדער פארקערט, מוזן זיי מאכן עירובי חצירות. הייסט לאמיר זאגן זיי נעמען א בויט, זיי מאכן א עירוב צוזאמען, פשט איז די גאנצע חצר די גאנצע פלאץ ווערט איין גרויסע רשות, מילא אז ס'איז איין גרויסע רשות קען איך טראגן פון מיין הויז אריין צו מיין רשות, אדער יענער קען טראגן פונעם הויז אריין צום חצר, און ממילא דאס איז נישט קיין שום פראבלעם. יעצט די שאלה איז נאר געווען וואס איז דו האסט א גוי'שע שכן, דו האסט א שכן וואס איז א גוי, די שאלה איז יעצט מוז איך זיך רעכענען מיט אים, מוז איך גיין אפדינגען זיין הויז כדי צו קענען טראגן פון מיין אייגענע רשות אריין צום חצר, אדער זאג איך ניין, די הויז פונעם גוי איז כאילו ס'איז בכלל נישט דא, און מילא דארף איך זיך בכלל נישט רעכענען מיט אים, און איך קען טראגן פון מיין רשות אריין צום חצר. יעצט וואס איז בעצם די פראבלעם צו טראגן פון א רשות פון מיין אייגענע הויז צו א חצר? די פראבלעם איז אז טאמער איך וואוין אליינס איז טאקע די הויז איז מיין רשות, די חצר איז מיין רשות, מילא נישט קיין שום פראבלעם צו טראגן, נאר אז איך האב א אידישע שכן, איז פשט דער איד האט דאך אויך א חלק אין דעם חצר, אויב אזוי קומט דאך אויס ווען איך נעם ארויס פון מיין אייגענע הויז אריין צום חצר, פשט איז נעם איך פון מיין הויז אריין צו די חצר וואס באלאנגט בעצם צו מיין שכן, און מילא קומט אויס איך נעם פון איין רשות עס זעט אויס כאילו איך נעם פון איין רשות צו א אנדערע רשות, און מילא דארף איך מאכן עירובי חצירות. סאו די שאלה איז אפשר געווען די זעלבע זאך מיטן גוי, ווען איך טראג פון מיין אייגענע הויז אריין צו די חצר און איך האב א גוי'שע שכן, קען זיין אז וויבאלד א חלק פון דעם חצר באלאנגט דאך צום גוי ווייל ער קען אויך טראגן פון זיין הויז אריין אינעם חצר, די שאלה איז מוז איך זיך יעצט גיין רעכענען מיטן גוי, אדער זאג איך ניין די גאנצע גוי'שע הויז וויבאלד ס'נישט קיין איד רעכן איך בכלל נישט, און מילא ווערט ער נישט קיין רשות פאר זיך אליינס מילא אסר'ט ער נישט אויף מיך און מילא קען איך ווען איך נעם ארויס פון מיין הויז אין חצר, פשט איז דאס איז נאר מיינס, איי ס'איז דא א גוי, דער גוי קוק איך נישט אן, איז דא לאמיר יעצט אנהייבן די גמרא. לאמיר אנהייבן דף ס"ב עמוד א' די לעצטע זעקס שורות גופא האבן מיר געלערנט, חצירו של עובד כוכבים הרי היא כדיר של בהמה, א הויז פון א גוי איז דאס אזוי ווי א דיר של בהמה, ס'איז בעצם א רשות פאר זיך אליינס אבער ס'איז גארנישט, און ממילא אז א איד גייט אדורך למשל ער גייט אויפן וועג און ער וויל יעצט נעמען פונעם חצר אריין צו די עכו"ם, אדער פארקערט פונעם גוי'אישן הויז וויל ער ארייננעמען אין חצר, זאגט די משנה אז די דין איז אז וואס, הרי כדיר של בהמה, און רש"י לייגט צו אפילו עס איז אסאך גוים וואס וואוינען דארטן, וויבאלד ס'האט א דין ווי א שטאל, קוק איך אן די גאנצע בלאק די אלע גוים צוזאמען איז איין גרויסע רשות, און ממילא זאגט די משנה, זאגט די ברייתא, ומותר להכניס ולהוציא מן החצר לבתים מן בתים לחצר, פונעם גוי'אישן הויז קענסטו אריין און ארויס נעמען נישט קיין שום פראבלעם, ווייל איך קוק אן דעם גאנצן פלאץ אזוי ווי איין גרויסע רשות, און ממילא נישט קיין שום פראבלעם, קענסטו אריין און ארויס נעמען דאס איז נישט קיין שום פראבלעם. יעצט ואם יש שם ישראל אחד, וואס איז נאך א פאל, איך האב א אידישע שכן, איך האב צוויי הייזער וואס זענען צוזאמען, איך האב א איד, און איך האב א גוי וואס וואוינען דארטן, ביידע קענען נוצן דעם חצר, וואס איז יעצט די הלכה? זאגט די ברייתא, ואם יש שם ישראל אחד, עושה דברי רבי מאיר. זאגט רבי מאיר, אז בעצם דער איד, ער מעג טראגן, פארוואס? ווייל ער האט זיין הויז, און איך זאג די חצר ווערט אזוי ווי זיין אייגענע חצר, און ממילא בעצם די איד קען טראגן אריין און ארויס פון זיין אייגענע הויז אויפן צום חצר און פארקערט פונעם חצר אריין צו זיין אייגענע הויז. נאר וואס מיטן גוי? זאג איך אזוי, די תקנה איז וואס חכמים האבן געזאגט כדי זאלסט נישט וואוינען מיטן גוי, מוזטו גיין עס דינגען פונעם גוי, און ממילא נישט איך זאג אז די גוי אסר'ט אויפן איד, ניין די איד קען ווייטער טראגן פון זיין הויז צום חצר און פארקערט, נאר וואס, די גוי'ס רשות, זיין הויז ווערט אזוי ווי א רשות פאר זיך אליינס, און ממילא יעצט ווען דו קומסט פון מיין חצר ארייננעמען צום גוי, דאס איז שוין א פראבלעם, אדער פון גוי אריין צום חצר, יעצט ווערט עס א פראבלעם, סאו זאגט ר' מאיר די איינציגסטע עצה ווי אזוי קען איך יעצט מתקן זיין ווי אזוי זאל איך קענען טראגן פונעם גוי'אישן הויז אויף ארויס אדער פארקערט, דאס איז דווקא אז די איד גייט אפדינגען דעם הויז, אבער ווילאנג דו דינגסט נישט אפ דעם הויז, דער איד קען טאקע טראגן פאר זיך אליינס, אבער ער אסר'ט אויפן גוי'אישן הויז, ממילא יעדער איינער וואס וויל קומען טראגן פונעם גוי'אישן הויז אריין און ארויס, איז עס אסור ווילאנג מען דינגט נישט דעם גאנצן הויז, אזוי האט ר' מאיר געהאלטן. רבי אליעזר בן יעקב אומר, רבי אליעזר בן יעקב זאגט ניין, לעולם אינו אוסר עד שיהיו שני ישראלים. ווען איז דא א איסור? ווען זאג איך אז דער הויז פונעם גוי ווערט א רשות פאר זיך אליינס? דאס איז דווקא אז איך האב צוויי אידן וואס וואוינען דארטן, פארוואס? ווייל אזא זאך האב דעמאלס האבן חכמים געמאכט א תקנה אז ס'פאסט צוויי אידן וואס וואוינען צוזאמען, ממילא זיי האבן נישט אזוי מורא פונעם גוי, עס איז געווען שכיח אזא זאך, ממילא פאר אזא פאל פאסט צו מאכן א תקנה, און ממילא האבן חכמים געזאגט, ווילאנג ס'איז נאר דא איין גוי וואס וואוינט דארטן, דעמאלס איז מותר, די איד קען ארויס נעמען, די גוי קען אריין ארויס נעמען, ווייל אויף אזא זאך נישט געזאגט קיין תקנה, ממילא די גוי קוק איך נישט אן כאילו ער איז בכלל נישט דא, און ממילא דארף איך זיך נישט רעכענען מיט אים. ווען דארף איך זיך יא רעכענען מיט אים? זאגט רבי אליעזר בן יעקב, דאס איז אינו אוסר עד שיהיו שני ישראלים, ווען איך האב צוויי אידישע שכנים מיט איין גוי, אה, יעצט דארף איך זיך אנהייבן צו רעכענען מיטן גוי, און וואס איז די הלכה? אוסרים זה על זה, איינער אסר'ט פארן צווייטן, אז מיט תקנת חכמים זאג איך אז די הויז פונעם גוי ווערט א שטיקל רשות פאר זיך אליינס, און מילא קומט דאך אויס אז ווען איך טראג יעצט אריין פון מיין אידישע הויז צום חצר, פשט אין דער חצר איז דא א שטיקל גוי, אדער פונעם גוי'אישן הויז אריין צום חצר פשט זיך דא א אידישע שטיקל, און מילא טראגט יעדער איינעם אריין אין אנדערעם חצר, און מילא דאס קען איך נישט טון אן קיין מתקן זיין. אבער זאגט רבי אליעזר בן יעקב ווען איז דאס געזאגט געווארן דאס איז דווקא אז איך האב צוויי אידן, און דעמאלס איז זה אוסר על זה, די איד אסר'ט אויפן גוי'אישן הויז ממילא פון יעצט ווערט די גוי'אישע הויז א רשות פאר זיך אליינס, און פארקערט אויך וויבאלד די גוי'אישע הויז איז א רשות פאר זיך אליינס אסר'ט עס אויפן איד אויפן אידישע הויז ממילא קען די איד נישט ארויסטראגן פאר זיך, נאר וואס דארפן זיי טון? די צוויי אידן זיי צוזאמען מאכן עירוב צוזאמען צווישן זיך, און מילא האבן זיי געמאכט עירובי חצירות, און מיטן גוי מוזן זיי גיין אפדינגען דעם הויז, און מילא די מינוט וואס זיי דינגען אפ דעם הויז, פשט איז די גוי'אישע הויז ווערט אויך א אידישע הויז, פשט איז די גאנצע פלאץ איז געווארן איין גרויסע פלאץ, יעצט קען איך שוין טראגן פונעם איד אויף ארויס אדער פון גוי אויף ארויס, דאס איז געווען די מחלוקת צווישן ר' מאיר מיט ר' אליעזר בן יעקב. זאגט די גמרא יעצט אמר מר, גאנץ אויבן דף סמך בית עמוד בית, חצירו של עכו"ם הרי היא כדיר של בהמה, האבן געזאגט פריער אז די חצירו פון א גוי, דאס הייסט נישט דא קיין אידישע, עס איז נישט דא קיין אידישע שכן נאר די גוי וואוינט אליינס, דעמאלס זאג איך הרי היא כדיר, ס'איז אזוי ווי א שטאל ס'איז אזוי ווי גארנישט. די נעקסטע פאל איז געווען, וואס די גמרא ברענגט נישט דא, וואס דאס איז בעצם די עיקר, האבן געזאגט אז וואס, אז אויב ס'איז דא א איד מיט א גוי, דעמאלס זאג איך אז די איד קען טראגן פון זיין רשות, אבער די גוי האט ר' מאיר געזאגט פון זיין רשות קען איך נישט טראגן מיט תקנת חכמים, די גוי'אישע הויז ווערט א רשות פאר זיך אליינס, און די איינציגסטע וועג מ'זאל קענען טראגן פונעם גוי'אישן הויז אין חצר אדער צוריקוועגס איז דווקא אז די איד גייט עס אפדינגען. אויף דעם פרעגט די גמרא, והאנן תנן אונז האבן געלערנט פונקט פארקערט, דו זאגסט מיר אז אין אזא פאל די איד מעג טראגן, אבער די גוי'אישע הויז מעג מען נישט אריין ארויס טראגן, זאגט אונז האבן געלערנט פארקערט, אונז האבן געלערנט והאנן תנן הדר עם העכו"ם בחצר, הרי זה אוסר עליו, אז נישט אז איך זאג אז מען מעג טראגן פונעם איד פונעם גוי'אישן הויז אויף אריין אויף ארויס, ניין, איך זאג הרי זה אוסר עליו, די אידישע הויז אסר'ט אויפן גוי, און די גוי מען טאר נישט טראגן, ס'הייסט קיינער טאר נישט, סארי, הרי זה אוסר עליו מיינט די גוי'אישע הויז ווערט א שטיקל רשות פאר זיך אליינס, און ממילא ער אסר'ט אויפן איד, און מילא דו האסט מיר פריער געזאגט אז די איד מעג טראגן פון זיין רשות, די איד מעג ארויסנעמען פון זיין הויז צום חצר און פארקערט, אין די ברייתא זעט מען פארקערט, אז די גוי אסר'ט אויפן איד, די גוי'אישע רשות, די גוי'אישע הויז ווערט א רשות פאר זיך אליינס, און מילא אסר'ט ער אויפן איד, און איד מעג שוין נישט אריין נעמען פון זיין אייגענע הויז צום חצר אדער פארקערט, און מילא דאס איז דאך ממש א סתירה, דא זאגסטו מיר די איד מעג נעמען, און דא זאגסטו מיר די איד מעג נישט נעמען. זאגט די גמרא לא קשיא, עס איז נישט אזא קשיא, פארוואס? הא דאיתיה, הא דליתיה, ווען זאג איך אז די איד מעג שוין נישט ארויסטראגן פון זיין אייגענע הויז, דאס הייסט די גוי'אישע הויז זאג איך ווערט אזוי ווי א רשות פאר זיך אליינס, און וויבאלד כ'האב דא צוויי פארשידענע רשויות אסר'ט די גוי'אישע הויז אויפן איד, דאס איז דווקא דאיתיה, די גוי איז אינדערהיים, און מילא אין אזא פאל די גוי איז אינדערהיים, דעמאלטס זאג איך אקעי די גוי איז דא, פשט איז ער איז א רשות פאר זיך אליינס, אסר'ט ער אויפן איד, אבער הא דליתיה, טאמער די גוי איז נישט אינדערהיים, נאר וואס ער איז ערגעץ אוועקגעפארן, זיין טיר איז צוגעמאכט קיינער איז נישט אינדערהיים, אין אזא פאל זאג איך וויבאלד די גוי איז נישט אינדערהיים, דעמאלט זאג איך אז זיין רשות אסר'ט נישט, און די איד קען ווייטער טראגן פון זיין אייגענע הויז אויף אריין און ארויס. הייסט נאכמאל, ווען זאג איך אז וואס? אז די גוי אסר'ט אויפן איד, די איד קען שוין נישט ארויסטראגן פון זיין אייגענע הויז, דאס איז דאיתיה, די גוי איז אינדערהיים, אז דו ביסט דא, אסר'ט אויפן איד, מילא קען די איד נישט אריין ארויסטראגן, מה שאין כן הא דליתיה, ווען זאג איך די איד קען יא ארויסטראגן פון זיין אייגענע חצר אדער פארקערט, וואס דליתיה, די גוי איז נישט דא, נאר פשוט דא א שכן א גוי וואס ער איז איך ווייס נישט ווי, וויבאלד ער איז דליתיה ער איז נישט דא, דעמאלטס אין אזא פאל זאג איך אז די איד קען טראגן פון זיין אייגענע הויז אריין צו דעם חצר. אבער לכאורה ווען מען טראכט אריין דא, אונז האבן יעצט אלץ גערעדט, די גוי איז יא דא, די גוי איז נישט דא, אז די גוי איז נישט דא, אסר'ט ער נישט אויפן גוי, אסר'ט ער נישט אויפן איד, אז די גוי איז יא דא, אסר'ט ער יא אויפן איד, וואס מיטן איד? פארן איד האט מען קיינמאל נישט געזאגט א חילוק, איז ער יא דא, איז ער נישט דא, די גוי'אישע הויז האט מען געזאגט איז אייביג אסור צו טראגן פונעם גוי אריין און ארויס, מען האט נישט געמאכט קיין חילוק צו די איד איז יא דא, צו ער איז נישט דא, מילא פרעגט די גמרא מאי קסבר, וואס האלטסטו, איך פארשטיי דיך נישט, פארוואס מאכט מען א חילוק ביי די איד מיטן גוי? ווייל אי קסבר דירה בלא בעלים שמה דירה. אויב ווילסטו מיר זאגן אז וואס? א דירה וואס איז ליידיג, ס'הייסט נישטא קיין בעלים, הייסט נאך אלץ א געהעריגע דירה, און ממילא מאכסטו מיר נישט קיין חילוק צו די איד איז יא דארטן צו די איד איז נישט דארטן, אייביג מעג מען נישט ארויסטראגן פון די גוי'ס הויז אויף אריין אויף ארויס, אויב אזוי אפילו עכו"ם נמי ניתסר, אויב אזוי וואס מאכסטו מיר א חילוק צו די גוי איז יא דא צו נישט, אויב ס'הייסט א הויז אפילו ס'איז ליידיג הייסט עס שמה דירה ס'הייסט אזוי ווי איינער איז דא, אויב אזוי וואס מאכסטו מיר א חילוק צו די גוי איז יא דא צו ער איז נישט דא, ואי קסבר דירה בלא בעלים לא שמה דירה און אויב ווילסטו מיר זאגן פארקערט אז א דירה בלא בעלים הייסט לא שמה דירה ס'הייסט נישט קיין דירה מילא דאס איז די סיבה ווען די גוי איז נישט דא אסר'ט נישט אויפן איד, אויב אזוי אפילו ישראל נמי לא ניתסר, אויב אזוי ווען די איד איז נישט דא זאל ער נישט קענען אסר'ן פון די גוי'אישן הויז אריין ארויס נעמען. און ממילא זאגט די גמרא ממה נפשך, ווי דו וועסט נאר האלטן וועל איך האבן א פראבלעם מיט דיך, אויב זאגסטו מיר עס איז לאמיר איבערגיין, זאגסטו מיר אז דירה בלא בעלים איז שמה דירה, אויב אזוי אפילו די גוי איז נישט דא אסר'ט אויפן איד'ס הויז, ווייל איך האלט שמה דירה אפילו ער איז נישט דא, אבער ואי קסבר דירה בלא בעלים לא שמה דירה און אויב ווילסט מיר זאגן הייסט נישט קיין דירה, אויב אזוי אפילו ישראל נמי לא ניתסר, פארוואס קען די איד אסר'ן אויפן גוי'אישן הויז ווען די איד איז נישט דא? ענטפערט די גמרא, לעולם קסבר דירה בלא בעלים לא שמה דירה, באמת ביסטו גערעכט, א דירה וואס איז ליידיג הייסט נישט קיין דירה, און ממילא בעצם וויבאלד די גוי איז נישט דא קען ער נישט אסר'ן אויפן איד, און ממילא פארשטיי איך זייער גוט פארוואס די איד קען אריין און ארויס נעמען ווען די גוי איז נישט דא, ווייל ס'איז לא שמה דירה. איי האסטו מיר געפרעגט וואס איז מיטן איד, פארוואס קען די איד אייביג אסר'ן אויפן גוי אפילו די איד איז נישט דא, זאגט די גמרא א גוטן כאפ, אז וישראל דכי איתיה אסר, פארוואס זאג איך אז די איד אסר'ט אויפן גוי, ס'איז נישט צו ווייל איך זאג צו ער איז יא דא עס איז נישט דא עס האט גארנישט מיט דעם, די פאקט איז אז א אידישע הויז האט א שטיק האט איז א רשות פאר זיך אליינס, און ממילא אין דעם חצר, צו די איד איז יא דא צו די איד איז נישט דא, איז דא א שטיק איד אין דעם חצר, מילא דו ווילסט ארויסנעמען פונעם גוי'אישן הויז אריין צום חצר, פשט איז טראגסטו אריין צו יענעם איד, דאס איז נישט קיין תקנה, דאס איז נישט עפעס א גזירה פון די חכמים, דאס איז פשוט דאס איז דיני עירובות, אז א אידישע הויז האט א דין פון רשות פאר זיך אליינס, און מילא ווען דו טראגסט ארויס פונעם גוי'אישן הויז אריין צו די חצר, טראגסטו בעצם אריין אריין צו א שטיק איד, און ממילא קומט אויס דאס איז די איסור, און ממילא זאגט די גמרא אזוי, וישראל דכי איתיה אסר, און ממילא כי ליתיה, ווען ער איז נישט דא, גזרו ביה רבנן, האבן רבנן געלייגט א תקנה, אז אפילו די איד איז נישט דא, נאך אלץ זאג איך ס'דא א שטיק איד אין דעם חצר, וויבאלד וואלט ער יא דא געווען, איז עס אסור אבער נישט מטעם גזירה נאר דאס איז הלכות עירובין. מה שאין כן עכו"ם. דער גוי, בעצם, זיין הויז איז דאך בעצם גארנישט, זיין רשות איז בעצם גארנישט, נאר וואס, דכי איתיה גזירה, ווען איז דא האב איך געמאכט א גזירה, ווייל שמא ילמד ממעשיו, אפשר וועט די איד זיך קומען אויסלערנען ממעשיו, און מילא האבן חכמים געזאגט בעצם די גוי'אישע הויז איז גארנישט, ס'איז אזוי ווי דירה בעלמא, ס'איז האט נישט קיין האט נישט קיין דין רשות אין דעם, נאר וואס, וויבאלד כ'האב מורא אז איך וועל זיך אויסלערנען פון דיך האב איך גענומען דעם גוי'אישן הויז און געזאגט ווייסט וואס, איך געב דיך אויך א שטיקל רשות, און מילא קומט אויס אז דו קענסט אסר'ן אויפן איד ווייל די קומט אויס די איד טראגט אריין אין א שטיק גוי'אישע חצר, און ממילא ווען איז דאס געזאגט געווארן דאס איז דווקא ווען דו ביסט דא, אבער וכי ליתיה לא אסר, צו גיין זאגן אז איך האב געמאכט א גזירה ווען דו ביסט דא דעמאלס זאג איך געב דיר א רשות, זאגן אז מאכן א גזירה לגזירה און אפילו ווען דו ביסט נישט דא אויף אזא פאל זאל איך אויך זאגן אז דיין רשות, דיין גוי'שע הויז באקומט א דין רשות, אויף אזא זאך האב איך נישט געזאגט געווארן, דאס הייסט צו זאגן די גאנצע סיבה פאר בעצם פארוואס די גוי באקומט א שטיק בעלות, באקומט א שטיק רשות אין דעם חצר, דאס איז דאך נאר מטעם תקנת חכמים ווייל כ'האב מורא געהאט פון שמא ילמד ממעשיו, ווען איז געזאגט געווארן די גזירה? דאס איז דווקא ווען דו ביסט דא, דעמאלס קען איך זיך לערנען פון דיך, אבער אז דו ביסט נישט דא פאסט נישט די גזירה, איז יעצט מאכן די גזירה אויף די גזירה, אויף אזא זאך קען איך נישט גיין, און ממילא אויפן גוי ווענדט זיך עס, אז ער איז דא דעמאלס זאג איך טאקע אז כ'האב מורא שמא ילמד ממעשיו, מילא געב איך דיך א שטיק בעלות אין דעם רשות, און ממילא קומט אויס דו ביסט אויך א שטיקל מחותן דא ממילא קען די קען ער אסר'ן אויפן איד, מה שאין כן ווען די גוי איז נישט דא, דעמאלס זאג איך ניין, אז וואס וויבאלד דו ביסט נישט דא, האסטו נישט דעם כח, מילא קוק איך אן דיין הויז נאר ווי דירה בעלמא, און ממילא זאג איך אז וואס דו קענסט נישט אסר'ן אויפן גוי, אויפן איד, מה שאין כן די איד, ביי אים מאכט נישט קיין חילוק, ביי אים זאג איך סיי איז יא דא, סיי איז נישט דא, מטעם. וויבאלד ווען עס איז יא דא איז עס מטעם איסור, אלס איסור וויבאלד בעצם דאס איז דאך הלכות עירובין, און מילא ווען עס איז נישט דא, דעמאלס איז עס טאקע אלס גזירה, מה שאין כן ביי א גוי קומט עס אויס אלס גזירה לגזירה, און מילא פאר אזא פאל האבן חכמים נישט געמאכט קיין תקנה. פרעגט די גמרא, והתנן, איך וועל דיר פרעגן, המניח את ביתו, אונז האבן געלערנט א צווייטע ברייתא, א מענטש וואס גייט אוועק פון זיין שטוב, והלך לו לשבות בעיר אחרת, אחד נכרי ואחד ישראל אוסר, האסטו מיר יעצט געזאגט אז וואס? אז ווען א גוי גייט אוועק, דעמאלס זאגן חכמים, אקעי, דיחי ליתא קען די גוי נישט אסר'ן אויפן איד, און די איד קען צוריק אריין ארויסנעמען פון זיין אייגענע הויז. דא האבן מיר געלערנט, המניח את ביתו, א מענטש גייט אוועק פון זיין שטוב, והלך לו לשבות בעיר אחרת איז געגאנגען צו א צווייטע שטאט, אחד נכרי, אפילו עס איז א גוי, ואחד ישראל אוסר, דברי ר' מאיר, זעה איך דאך קלאר אז וואס, אפילו א גוי איז נישט דא, קען ער אויך אסר'ן אויפן איד, און ממילא דו האסט מיר געזאגט א שיינע תורה יעצט אז א גוי קען נישט אסר'ן אויפן איד ווען ער איז נישט דא, דא זעסטו דאך פונקט פארקערט. זאגט די גמרא, ניין, התם דאתי ביומיה, דארטן רעדט זיך אז ער איז נישט אוועקגעגאנגען אויף א ווייטע פלאץ, און ממילא וויבאלד נישט אוועקגעגאנגען אויף א ווייטע פלאץ, וויבאלד האב איך מורא אז ער קומט צוריק, ממילא דאתי ביומיה, דעמאלס זאג איך טאקע די גוי קען אסר'ן אויפן איד, פארוואס ווייל איך האב מורא אפשר קומט ער צוריק, און ממילא האבן חכמים געזאגט, איד טראג נישט ווייל דיין גוי קען צוריק קומען, נאר ביי אונז ווען האב איך געזאגט אז די גוי ווען איז דיחי ליתא דעמאלס אסר'ט נישט אויפן איד, די איד קען טראגן פון זיין אייגענע הויז אריין אין רשות, דאס איז דווקא ווען איך ווייס די גוי איז אוועקגעגאנגען אויף א ווייטן פלאץ, איך בין זיכער דעם שבת קומט ער נישט צוריק, און ממילא פאר אזא פאל טאקע האב איך נישט קיין פראבלעם, אבער טאמער האב איך א חשש אז די גוי וועט טאקע יא צוריק קומען, ווייל ער איז נאר געגאנגען צו א נאנטע שטאט, ביסטו גערעכט, דעמאלטס קען טאקע די גוי אסר'ן אויפן איד, און איד מעג שוין מער נישט טראגן פון זיין אייגענע הויז אריין צו די חצר. זאגט די גמרא ווייטער אמר רב יהודה אמר שמואל, הלכה כרבי אליעזר בן יעקב האט רב יהודה אמר שמואל גע'פסק'נט אז די הלכה איז אזוי ווי רבי אליעזר בן יעקב, דאס הייסט, אזוי ווי אונז פריער געזאגט, אונז האבן געזאגט ס'דא א מחלוקת צווישן רבי מאיר מיט חכמים, רבי מאיר מיט רבי אליעזר בן יעקב, ווען איז געווען די תקנת חכמים, פון ווען האב איך א פראבלעם אז א איד זאל וואוינען מיטן גוי, רבי מאיר געהאלטן אפילו עס נאר איין איד מיט איין גוי'שע שכן, גלייך מוז גיין אפדינגען דאס הויז, און רבי אליעזר בן יעקב האט געזאגט ניין, ס'מוז זיין צוויי שכנים צוזאמען. זאגט די גמרא, אמר רב יהודה אמר שמואל הלכה כרבי אליעזר בן יעקב אז ס'מוז זיין א איד, צוויי אידן מיט איין גוי, אז דו האסט נאר איין איד מיט איין גוי, קען איך נעמען די גוי'ס הויז און איך איגנאר עס אינגאנצן, די איד קען רואיגערהייט טראגן פון זיין אייגענע הויז אריין צו די חצר אדער פארקערט. אזוי האט רב יהודה אמר שמואל גע'פסק'נט. דאס הייסט אזוי האט מען גע'פסק'נט ברבים און יעדער האט געקענט טוען אזוי, ורב הונא אמר, רב הונא האט געזאגט אביסל שוואכער און האט געזאגט אז וואס, מנהג כרבי אליעזר בן יעקב, מען האט זיך געפירט, דאס הייסט א מענטש איז געקומען א שאלה צום רב, קען איך זיך פארלאזן אויף רבי אליעזר בן יעקב, דעמאלס האט מען גע'פסק'נט יא דו קענסט זיך פארלאזן, דאס הייסט נישט מען האט גע'דרש'נט אזוי ברבים אז אזוי אזוי איז טאקע די הלכה, נאר אז דו ביסט געקומען פרעגן א שאלה, דעמאלס האב איך געזאגט הלכה כרבי אליעזר בן יעקב. ורבי יוחנן אמר רבי יוחנן מאכט אביסל נאך שוואכער, האט געזאגט אז וואס, נהגו העם כרבי אליעזר בן יעקב, מען האט זיך געפירט, דאס הייסט צו זאגן, די מינוט טאמער איינער האט שוין עובר געווען, הייסט אריינגעקומען שבת האט שוין אפגעדינגען דעם הויז, איז איין איד מיט איין גוי, דעמאלס האט ער געזאגט ווייסט וואס נהגו כרבי אליעזר בן יעקב מען קען זיך פארלאזן אויף אים, דו האסט שוין געטון, דו האסט נישט אפגעדינגען די הויז פון אים, דעמאלס קען איך זאגן אז וואס, אז איך קען זיך פארלאזן אויף רבי אליעזר בן יעקב, ס'הייסט פשוט די מדריגות ווערט שוואכער, אדער האט מען געזאגט טאקע די הלכה מיט א שטארקייט, מען פסק'נט אזוי ברבים הלכה כרבי אליעזר בן יעקב, און ווילאנג ס'איז איין איד מיט א גוי דארף מען גארנישט טון, מה שאין כן צוויי מוזן עס גיין אפדינגען, צווייטע האבן געזאגט איז אביסל שוואכער אז מ'האט נישט גע'דרש'נט ברבים נאר דו ביסט געקומען פרעגן א שאלה האט מען געזאגט יא דו קענסט טון אזוי, דריטע געווען אז דו האסט שוין געטון דעמאלס זאג איך הלכה כרבי אליעזר בן יעקב. אמר ליה אביי לרב יוסף, האט אביי געזאגט צו רב יוסף, קיימא לן, אונז ווייסן דאך משנת רבי אליעזר בן יעקב קב ונקי, א זאך וואס רבי אליעזר בן יעקב זאגט איז קב ונקי ס'איז ריין, ער האט נישט געזאגט אסאך, אבער וואס ער האט געזאגט איז קב ונקי ס'איז ריין, ס'איז זיכער די הלכה איז אזוי, און מ'האט אויך געזען, ואמר רב יהודה אמר שמואל, הלכה כרבי אליעזר בן יעקב, אז די הלכה איז אזוי ווי רבי אליעזר בן יעקב, ממילא פרעגט אביי צו רב יוסף, מהו להורוהו במקום רבו, אז איך שטיי, למשל איך אביי שטיי מיט מיין רעבן, איינער קומט פרעגן וואס איז די הלכה, מעג איך פסק'נען פאר מיין רעבן אזא זאך? הייסט בעצם איז עס בכלל נישט קיין שאלה, יעדער איינער ווייסט הלכה כרבי אליעזר בן יעקב, ממילא ס'איז א פשוטע הלכה, מעג איך פסק'נען פאר מיין רעבע? אמר ליה האט אים געזאגט, ניין, אפילו בעיסה בקדחא, אפילו א איי וואס קומט פון א טשיקן, וואס א טשיקן איז דאך נישט באמת'דיג פליישיג, און ממילא ס'איז אריינגעפאלען אין מילך, איז די איי וואס איז בעצם פארווע וואס איז פשוט, און ס'איז אריינגעפאלען אין מילך, ס'איז בעצם אוודאי נישט קיין שום פראבלעם, זאגט רב יוסף בעא מיניה מרב חסדא, איך בין געגאנגען דאס פרעגן רב חסדא, איך האב געוואלט זען צו רב חסדא ענטפערט מיך, און כל שני דרב הונא ולא אורי, איך בין געגאנגען פרעגן צו רב חסדא, און רב חסדא האט נישט געוואלט ענטפערן ווי לאנג געווען פאר זיין רבי רב הונא, רב הונא האט געלעבט, איז רב הונא געווען דער רבי פון רב חסדא, און ער האט נישט געוואלט ענטפערן, און ממילא זאג איך דיר אויך די זעלבע זאך, אז איינער קומט פרעגן, דו שטייסט לעבן א רעבן, די גמרא שפעטער אין נעקסטן עמוד רעדן וואס און אסאך מער אריינגיין אין דעם, אבער דו קענסט נישט פסק'נען פאר די רעבן, און ממילא דארפסט דיך אכטונג געבן, האסט א רעבן, לאז איהם פסק'נען, איינער קומט דיך פרעגן, זאלסטו זאגן איים סארי, איך האב א רעבע, גיי איהם פרעגן, איך קען נישט פסק'נען ווילאנג איך האב א רעבע. דערציילט די גמרא אויכעט, אמר ליה רבי יעקב בר אבא לאביי, דאס הייסט רבי יעקב בר אבא געפרעגט צו אביי, כגון מגילת תענית, ווי למשל איינער קומט פרעגן פון די מגילת תענית, מגילת תענית איז געווען א ליסט פון dates ווען ס'איז געווען דארט תעניתים, ווען מען דארף פאסטן, ווען מען דארף נישט פאסטן, עס איז געווען, דאס איז געווען א מגילת תענית האט עס אנגערופן, דכתיבה ומנחא, ס'איז געווען פשוט, ס'איז געשריבן, ס'איז מ'האט עס אוועקגעלייגט, ס'הייסט יעדער, ס'איז געווען א זאך אז דו פרעגסט א זאך פון דארטן קענסטו גיין אליינס קוקן, דארפסט באמת נישט פרעגן קיין שאלות, ס'איז אזוי פשוט, האט מען געפרעגט, מהו לאורויי באתרא דרבי, האט ער געפרעגט פון אביי, טאר איך פסק'נען אזא זאך אין די שטאט פון מיין רבי, ס'הייסט ס'איז אזא פשוט'ע שאלה, מוז איך אויף דעם אויך זאגן גיי פרעג מיין רבי, אדער אזא פשוט'ע זאך, דאס קען איך אויך אליינס פסק'נען. אמר ליה האט אים געענטפערט, הכי אמר רב יוסף, אזוי האט רב יוסף מיך געזאגט פארציילט אביי, אפילו בעיסה בקיטרא אפילו א איי וואס איז אריינגעפאלן אין מילך, בעו מיניה מרב חסדא האט רב יוסף געהאט געפרעגט צו רב חסדא, כל שני דרב הונא ווילאנג רב הונא האט נאך געלעבט, ולא אורי און ער האט נישט געענטפערט, זעסטו דא אפילו א זאך וואס איז ממש פשוט, ס'איז בכלל נישט קיין שאלה און יעדער איינער קען עס אליינס נאכקוקן, אבער ווילאנג דו האסט א רבי, אלס כבוד פון דעם רעבן, מוזטו גיין פרעגן דעם רעבן און קענסטו זאגן פאר יענעם I'm sorry איך האב א רבי, און גיי פרעג אים, אבער פסק'ן אליינס קענסטו נישט מאכן ווילאנג דו האסט א רבי.